Nangtum non song punon, rong punon, hem punon, nahok punon, hem pudun nang mati di. Lasi komane lapu bang koi chingrum chomchom, lapu bang thomkep chingrum chomchom, komane atum abang ke nedam chek nang ta ho, komane atum abang ke dun pun nang ta ho, pu chok jam lo tang de, itum lam chiton telu. De. Lasi kachesong along ta ahem pudun nang, charju nang. Oh. Anuttin ethe pulotangte dak anuttin aning kehang alam si papleng nang pulotangte dak ke anuttin aning hang si kaprek. Komane atum abang pulo ha koka dun pun nang, komane atum abang ke ha ahem chek nang. Dar pini a case nang bon rong pu lake. Terrorist man rong pu. Lasi keman nang ke terrorist kali, kachesong pulotangte, akemang kachepaplengji aphan chesong nangji. Laso abang ining pin abang siji nangji. Lasi komane gari kethengdun, kapehenodun, lahai abang, lahai ke lake, pini arnisi chetheng rup, chetheng rangai pu dak bajut kok pu lake. Non ni 16 an, an chochepin pen kachesong pipo si la-an ni 16 an nangkele roklo pulotangte dak kachechok ave, kachetheng ave, ingsamjin pensi kachesong apotsi ni 16 an ta dak itum dolonglo. Kali ma kalang di? Lasi non dak itum chetheng rup, chetheng rangai pulotangte lake dak masi jutkok pu lake. Lasi ha kecheng mata neli pulo, kachesong ke sok puna me kachinghi ason kali. Korling pen itum dambom un nangji. Lasi pini ning keduk alam abang lahelo ho. Council atum abang chingki nang pu alam ke nangpale-etlo. Di. 22 pulo ke di. 22 pini arni lo, arni kangsam porphai 4, 4 PM le chingki nang pusi council pen alam nangpalelo. Amatsi tumi nelitum ta dak kachesong achatai along chetonglo, bidi sore dak chepachoilo, pangrumlo, ketok kelang anta pangrum-etlo. Hala kachingki damji aphan. Amat kopi lone nangchobai der, nangchongthui der ason mandetlo. Chingki nang pu ta nangkehang, ako ajo ta nanghang pu ta, ajo ta police nangtoi tak si dak tumi nangtum pradutlo. Hele pen. Hele amu avepin sitame nang-avarelo. Amu avepin sitame nangkether nangpaphere pasi tumi vanglo. Kachithur ajak tumi chithur relo. Amatsi. Hello, hello. Sito, pini arni kangsam porphai 4, 4 PM si Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lam nangpalelo, chingki nang labangso a PGR along le along pen katharli nangji nangne alam ke pini arni kangsam porphai 4, 4 PM le chingki nang pusi birta nangpalelo. Amatsi dak kachesong atum ta bidi sore kachepachoiji aphan nangchehanglo tumi. Bidi do-an nangchethanlo ladak. Kosonsi kachingkidun nangji ma, kachethandun nangji ma, lapen lo along kopisi ketok pen kipi nangji ma anta tumi chingki thailo. Amatsi tumi abangke dak sangkoklo. Kesangkok athe abangke penap adap sitame eve chingvai thu nanglang pusi tumi ta chekroilo de. Amatsi tumi dak sangkoklo, amat Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke nangchongthui der ason mandetlo, tumi ajo si vangsi kethom alom alam. Jirlo apor, hadak me nangkit-etlo, pangting phranglo, hele chevanlo, kadokave lo amatsi chithur laplap pensi nangpon laplo, dak nangvandetlo. Nangchobaidetlo. Si non nangne nangkele abangke kangchir kalang-ir atum aphan abangke ha Guwahati Medical College pondet pulo. Lapen akaprek atum hala kachesong aklano kedo atum aphan abangke non ladak tumi nangponlo, nang detain detlo, lapen non abangke nanglo-etlo. Si non amat abangke hala kangchir kalang-ir pen kedo atum abangke Guwahati Medical College alongsi se chelangbomlang. Ne dambomlang. Lasi nelitum abangke non haladak mobile pen a video nanglo nangpo. Medical College alongsi dopo a video nanglo nangpo, angthek nangpaklang nangpo pusi mo ta lam pale-etlo. Si non nelitum kipu kangtung abang lahelo. Ilitum akachesong abangke phelangpi alongsi chesongbomlang. Kali ma kalang di? Hunger strike kedo adim ke phelangpi lo. Lasi non nelitum kipu kangtung abangke haladak hunger strike konat ma kedo, haladak le dam nang, haladak le lam chethan nang. Lapen jongsi labang sirkep atum aphan sele kelang kali, arrest det pulotangte ilitum haladak ma chesong dothukpin nang, ingtondepin nang, dothukok nang. Jongsi se kelang arrest kali, se kelang chotlang pulotangte lata ilitum chingki thu nang. Seta adim pen achatai ta dak si dak pamelo mati di. Ladak ilitum kachesong kali mati. Lasi kachesong achatai along dam nang, haladak abangke itum ingsamjin pen chingki longpo. Seta ladak si itum kedo pulotangte ilitum ingsamjin pen kachingki longji avarsai abangke dak ke avedetpo. Lapen neli non pulo, lam ke charju nangji non marli atum de, lam ke charju nangji lake. Neli ta ning kehang kaprek, komatne abang ta ning hang kaprek, lake mob pulo, mob ke lake ahemphu avelo. Komatne abang thengruru thengrai, komatne abang kangton kangsi, komatne abang kechon kesar lang pulote lake, dak ahemphu avelo. Lasi hala abang chokche. Lasi non neli kipu ingtung abangke, konat ma kachesong achatai along, haladak pale dam nang, lapen haladak le chesong nang ingni nang. Itum ko-an ma ning chepaningding un, haladak le chelang dam nang. Labangsi neli pu ingtung. Lapen, laso a-PGR, VGR a-eviction along abangke, non nangli than peklarlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke nangthan abangke, court along chingsai bomlang amatsi, latum aphan eviction klemlo daklo pu. Labangke lam chobai. Lam chobai pu athe abangke, Guwahati High Court pen kipu abangke, komat mar atumsi, komat mar akeche atumsi haladak, Guwahati High Court along case nangchipithu ma, halatum aphansi non amat ke tharli ritha puchot. Lake kadokave, bang 339. 339. Sitame ladak, bang 10,000 amuluk dak lekai do. Kalima kalang di. Bang 10,000 amuluk dak lekai do. Hala kaprek atum aphan, bang 300 pen apar atum aphan bang kopi apotsi tharli ledet. Hala bang sitlam. Lapen kopi apotsi non ladak beha bepar bang paklem longbomlo. Hithi kulat along anta ingku bomlang. Hithi kulat ke ingkir un ke council penta. Sitame non anta ingkir kedet. Lahelo itum along lam kethenei abangke. Si don atum rap atum, non kachesong ke pini arnisi vet kali. Laso kachesong abang achethe dingle nanglang pulotangte haladak kachesong achetai kulat ma, haladak le ingni dam nang pusi neli ahin pen ke pupo. Komatne jongsi kaprek kematha dolang pulotangte neli pen lam nangchedanji kakenang avelo, labangke nangtum ning kehanglo pusi neli pupo. Sitame neli mesen aphansi pulo, kachesong achethe dingle nanglang pulotangte, kachesong achetai konat ma, haladak le ingni dam nang, neli aphan kaprek ke-ong abangke neli ningjelo. Kardom.